Dans le royaume légendaire de Nyoka, les habitants croyaient en de nombreuses divinités qui régnaient sur la nature et les éléments. Parmi elles, la plus belle et la plus aimée était Nzinga, la déesse de la rivière. Nzinga veillait sur les eaux du grand fleuve qui traversait Nyoka, offrant des récoltes abondantes et une eau pure à son peuple. Nzinga était connue non seulement pour sa beauté et était aimée aussi pour son cœur généreux. Chaque année, lors du grand festival de la rivière, les habitants de Nyoka lui offraient des cadeaux et des prières, espérant son bénédiction. Cependant, Nzinga n'avait jamais connu l'amour véritable, même si de nombreux dieux et hommes avaient tenté de gagner son cœur. Un jour, alors qu'elle se promenait au bord du fleuve sous une pluie douce, Nzinga entendit des éclats de rire provenant des buissons. Curieuse, elle s'approcha et découvrit un homme en haillons, jonglant maladroitement avec des pierres et chantant des chansons absurdes. Il s'appelait Kamo, et les villageois le considéraient comme un fou à cause de ses comportements excentriques et de ses paroles incohérentes. Mais Nzinga, avec sa vision divine, vit au-delà des apparences. Intrigué par cet homme étrange, Nzinga l'observa pendant des jours, fasciné par sa joie de vivre et son esprit libre. Contrairement aux autres, Kamo ne cherchait ni richesse ni pouvoir. Il trouvait le bonheur dans les petites choses, comme le chant des oiseaux ou le bruit de l'eau courant sur les pierres. Son rire était contagieux et ses histoires, bien que souvent insensées, étaient remplies de sagesse cachée. Un soir, alors que le soleil se couchait, Nzinga décida de se montrer à Kamo sous sa forme humaine. Elle s'approcha de lui, vêtue d'une simple robe blanche, et lui dit « Salut, Kamo. Je suis Nzinga. » Kamo, loin d'être effrayé ou surpris, lui sourit et répondit « Bonjour, belle étrangère. Que fait une déesse parmi les mortels ?» Nzinga fut touché par sa franchise et sa simplicité. Ils passèrent la soirée à parler, riant et partageant leurs histoires. Nzinga découvrit que Kamo avait autrefois été un grand guerrier, mais qu'il avait choisi de vivre en marge de la société après avoir réalisé que la guerre et la violence n'apportaient que la douleur. Ses comportements excentriques étaient sa manière de protester contre les normes rigides et les attentes de la société. Jour après jour, leur lien se renforça, et Nzinga tomba amoureuse de Kamo. Elle appréciait sa vision unique du monde et son cœur pur. Kamo, de son côté, aimait Nzinga pour sa gentillesse et sa compréhension. Leur amour était fort, malgré les murmures des villageois qui ne comprenaient pas comment une déesse pouvait aimer un fou. Un jour, Nzinga prit une décision audacieuse. Elle choisit de renoncer à son immortalité pour vivre aux côtés de Kamo en tant qu'humaine. Les autres dieux étaient choqués par son choix, mais Nzinga leur répondit avec calme, « L'amour véritable vaut plus que toute immortalité. » Nzinga et Kamo vécurent heureux ensemble, transformant leur coin de la rivière en un jardin luxuriant où la paix et la joie régnaient. Les villageois, voyant leur bonheur et leur amour, commencèrent à accepter et à respecter Kamo, réalisant que parfois, les vérités les plus profondes se cachent sous des apparences trompeuses. Et ainsi, la déesse de la rivière et l'homme considérés comme fous prouvèrent que l'amour transcende toutes les barrières, même celles entre les dieux et les mortels.